Horlama, teşhisi zor olan bir hastalık değildir. Bir kişi her gece yüksek sesle horluyorsa ve yan yatarken bile horluyorsa o kişide horlama hastalığı var demektir. Peki horlamanın bize verdiği zararlar nelerdir? Horlayan kişide oksijensizlik vardır. Çünkü gecenin rahat nefes alamadığı için bu kişilerde oksijen seviyesi düşer. Oksijen seviyenin düşmesi özellikle kalp ve damar sistemi üzerinde ciddi olumsuzluklara neden olur. Her gece tekrarlayan bu durum kişide hipertansiyon, aritmi ve hatta kalp krizine bile neden olabilir. Bunun dışında beynin oksijenlenmesi de azalır ve buna bağlı olarak beyin felci riski de gözlenebilir. Ayrıca kanser ve yakalanma riski horlamayanlara göre daha fazladır.